Jacob, nge ar pwan nouni nouch kei kinter, ar repwe ningeno iten ach Samon Jises Kraist. Upwe pwan kinisou ngeni ach kei chon emwen, ren ar pwan anisikem, pwan ren ach ewe senior pastor Ringai, ren an emwenikem, me aiti ngenikem nesen, ar re tongeni repwe program ngenikemi. Pwan ai kinisou ngeni Wani Tus, ren an pwan anisi nouch kei kinter ar repwe tongeni nioch me kon. Nge pwan kinisou ngeni meinisin ami inenap, semenap, grandma, ren ami pwan achocho ne aiti nouch kei repwe tongeni ani ar kan nesen. Kapas Chuuk. Iwe, saingo won, Merry Christmas ngeni kich meinisin. Kinisou. Let us pray. Lord, Heavenly Father, thank you for all of us here, for coming to watch us. God, I bless you to help us from our kinder from the beginning to the end. Just want to let you thank all of us here, so we can know our lesson is to sing. Lord, I thank you for having us have another Christmas. Jesus, I love you. Amen. This guy graduated. And then now Test. Oh, yeah. You, son. What did you do? Traven, April, Melina, Natson, Tyrone. Christmas, iei fansoun an Kot ngeni aramas, epwe anneani aramas ngeni Kot. Epwe ifa porausen ei fansoun an Kot ngonuk me pwan ei fansoun om ngeni Kot? Epwe met ngaseno? Iei fansoun fonufan a chemeni an we Creator etipen sou fonufan. A eti won fonufan pwe epwe amanaua aramas seni ar tipis. Non soponon wokisin 22 a apasa, epwe nouni emon at, iwe epwe feito ngeni Jises, i epwe amanaua aramas seni ar tipis kan. I a amanaua kich, o kori kich pwe sipwe manaueni an manau mi pin. Sap pokiten ach foffor, nge pokiten pwisin an ekiek me an umoumoch. A erenikich an umoumoch non Kraist Jises, non fonufan ese mano. Epwe ifa ika epwe wor ei fansoun epwe niwinsefan, pwan anneani chon chuchu ina Jises, nengeni, epwe wor ekkei, iwe epwe uwei ekkewe imw, ngeni emon me emon, ngeni ar foffor. Mite, Miansa, Mimin, Senin, Kiosarin, Tasa, Anene, Joani, Seirina, Tesrika, Tyra, Leila, Serasli, Rifalin, Sisi, Kalisi, Tiantra, Jenteri, Witu, Clay, Stalden. Nite, Miansa, Nite, Miansa, Mimin, Serin, Kiosarin, Tasa, Desrika, Kyra, that's it. Desrika, sorry, Desrika. Layla, Sarah Sweet, Tiffany. Sisi. Khaleesi, Deandra, Stephanie, Riku, Clay. Wait first. Stop. Okay, you can start. Nepopun ateni ena fansoun niwinsefan. Iei popun oupwe achocho me apochokuna. Ami tufich pwisin nemeni. Pass the mic. 2 Petrus sopun 1 wokisin 8, a apasa, are a wor chommong remi. Epwe fis ami ukukun. Non ami siwin ach Samon Jises Kraist. Non ekkewe mettoch esap wor ren. Atam me Eva a tou. Iwe a unukono, a konioch seni ekkewe tipis, a fis ngeni neon. Iei poraus ewin ach wisach niwinsefan, nge epwe met porausen oruan ach niwinsefan? Cheyenne, Joe, Tiana, Gladys, Pepe, Ritarin, Hara, Trayden, Caesarine, Minton, Simpson, Ivana, Kainoa. Cheyenne, Joe, Diana, Gladys, Pepe, Ritarin, Hara, Trayden, Caesarine, Minton, Simpson, Ivana, Kainoa. Matthew sopun 3 wokisin 2. A apasa, oupwe kun seni ami kewe tipis o kun ngeni Kot, pun ewe muun nang a arapoto. Ren en oupwe fokkun angei ewe puk, ena Samon, ika Anaemon Jises Kraist. Iwe kopwe chechemeni non kewe ran mi sopono, epwe wor pachenong. Aramas repwe ekieki chok pwisin ir, repwe fich moni, repwe turummong me namanam tekia, repwe turunufas o anasonap ngeni semer me iner, resap sinei kinisou, resap meniniti namanam. Resap ani tong, resap omusano tipis aramas, ra niwapwas, resap tongeni pwisin ekieki, ra ningeninger kan, ra oput mi namwot. Ra namangau, aramas ra rochongaw o uren namanam tekia, ra fich pwapwa fonufan, nge resap echeni Kot. Repwe tongeni fangeno souneng nge manaman ra rongorong, kosap chichikini ekkei sokkun aramas. 2 Timoti sopun 3 wokisin 6. Ekkoch me neir ra tonong non imwen aramas, o nepeni kewe fefin mi apwangapwang non ar souneng, ra nom non fan chon tipis, a chiwen ewe fen a sokkopaten ar mochenia. Fefin mi chok kekkewe fansoun meinisin neni resap fokkun tongeni sinei ewe nang. Usun chon ewe chafrat a u ngeni Moses, ikenai aramas a u ngeni ewe Nat. An aramas mi fakkun ngau ar ekiek a nukun esap pwon. Nge esap pwe feito non manauei pwe aramas meinisin repwe kuna ai tipachem. Ina chok usun minne a fis ngeni Janes me Jambres. Joy Joy, M0, 18, Usher, Sofan. Meme, Marian, Emory, Karian, Teori, Aiden, Arjero, Nana. Emon Kraist Jises sounfiu me nukunuk. Epwe ifa usun an Kot nom ngeni ei fansoun? Emon Kraist sounfiu me nukunuk. Timoti sopun 2 wokisin 1 tori 13. Iwe nei, kosap nuokus ren ewe umoumoch mi nom won Kraist Jises. Kopwe ammonata om kopwe pwan tonong non riaffou usun emon Kraist Jises sounfiu mi nukunuk. Emon sounfiu mi fori wisan, a mochen fori emon, an Samon epwe pwapwaito. a tonong non sokkun angangen manauen Anaemon. Emon chon kitir mi sano ew kitir esap wor murinno, ar resap anneasochisi annukun kitir. Kopwe ekieki usun minne ua apasa pwe ach Samon epwe atufichuk non ekkei mettoch meinisin. Iei minne ua nikitu ekkei riaffou meinisin fan asengesin noun Kot kewe mi fin, pwe pwan ir repwe kuna ewe manau a nom non Kraist Jises me ewe ning esemuch. Iei ewe fos minne taropwe sia eti Kraist non ach sipwe pwan eti i non ach manau. Sipwe eti i non ach nemenem, sia mamasini, i epwe pwan amamasini. Are sisap anukunuk, i epwe chok nonnom non an anukunuk, pun i esap tongeni siwini sopun. Kopwe seni kopwe eruo, kopwe fokkun achocho ngeni om kopwe ani pung ika mwan, ika chok ewe meinisin mi faniten ach Samon ren ewe neni mi nimenimoch. Kopwe feino seni ekkewe kapas anini mi wes pwe oua notongaw, pun ra chok efisata fitikemw. Ewe Ngun a Samon chon angang sopun kon anini, epwe kirokiroch ngeni aramas meinisin. Epwe nipwakoch ne asukula ngeni aramas mwareiti. Epwe pwan tipemwaramwar ina fengen chok kewe pwe ngeni, pun eni epwe fis pwe Kot epwe tufichi ar repwe ekiek sefan pun repwe pwisin ennet. Pun ir repwe miritano o su seni ewe senin Tafit mi niapenir pwe repwe fori netipach. EJ, Curry, Aaron, MJ, Ray J, Garrison, J Mike, Randall, Mordecai, Soiri, Kira, Stacy, Rita, Ethan, Sweetson, Mia Grace, Sinani. EJ, Curry, Eric, MJ, Ray J, Garrison, J Mike, Randall, Mordecai, Soiri, Kira, Stacy, Rita, Ethan, Sweetson, Mia Grace, Sinani. Sweetson, when you guys say it, you guys move up in the front, okay? You, Mia Grace, and Sinani. Nupwen aramas ra apasa mettoch meinisin a kewe o nukunukoch, pun fen mokumutu fori usun achefan a tori ewe fefin, nge sopun aramas epwe tongeni su seni. Ikana usap nonnom non rochopwak, usap seni non ren ewe ina usun an ewe seni non ren ewe chosong. Ion epwe wonota ngeni non fansoun mi sefan? Ami meinisin oua aramas mi nom. Osana. Ua. Nena. Kiti chon chon nepin ika nonnom non ochupon. Iei minne sisap mong usun pwan ekkoch nge sipwe ne roro me mwasafekin. Pun chokkewe mi nang a ngas napin, pun chokkewe mi pus a pus napin. Met popun epwe wor monnota ngeni ena fansoun niwinsefan? Pun ei fansoun a men anonnon ne pwan efeiengaw, pun ei fansoun ach ikenapen kan a feito. Kot esap efinikich pwe sipwe angei riaffou, aso, nge a efinikich pwe sipwe angei riaffou. Pwe sipwe kuna manau ren ach Samon Jises Kraist. I atewe a mano fan itach pwe sipwe nonnom fengen me i. Usun nifinifin ika sia manau ika sia mano, nupwen an epwe niwinsefanito. Iei minne oupwe apochokuna fengenikemi o ani fengeni nefemi, pun oua fofforei. Pwata sipwe ammonata ena fansoun niwinsefan? Souneng mi mwasafichi ei fansoun niwinsefan ach Samon. Nge kich sia chon ei ran, sipwe mwamwasafichi, sipwe ufouf nukunuk me chou. Well, since we are praise, come closer this way, yeah? Keep going, keep going, pusin ani epwe pwan. Ena. Usun chok emon a ufouf chechen ew mi fos nemechen, sipwe pwan ani apinukunukun manau pwe ina mwasakau. Oupwe kapong ngeni ekkewe chon nuku Jises meinisin ren ewe kapongen souneng. 1 Thessalonians chapter 5, verse 26. Souneng tumunoch ngeni ach manauen ach souneng pun ei fansoun a chok arapoto. Kevin, Kevin, get in line, bro. Get in line. Go down, bro. Ese yo, I cancel. I cancel. Meinisin mangaemi chok me taich. Kevin. So many people. Yeah, Kevin, you should be with them. Number 16. Let's pray. Jesus, thank you for finishing our own kinder, and thank you for everything that you give us, and thank you for the strength that you gave to us and everything else. And let us have a great day tomorrow. Thank you, Jesus and God bless. Amen. And Christmas. Merry Christmas. Ewe ran och kinder niffang me ren ewe semen a peinena, nge sipwe pwan wau refer. Okay, thank you.